Kuis uji pengetahuan bagian kelima. Mari kita uji pengetahuanmu. Aturannya adalah sebagai berikut. Yang pertama, silakan jawab soal-soalnya. Yang kedua, pertanyaan akan ditampilkan selama 5 detik. Yang ketiga, setiap soal yang dijawab benar mendapat skor 10. Yang keempat, setiap soal yang dijawab salah, skor dikurangi 5. Yang kelima, jika tidak menjawab atau sudah lewat dari waktu yang ditentukan, skornya 0. Setelah kuis selesai, silakan jumlahkan skornya. Ayo kita mulai kuisnya. Soal nomor 1. Wakil Presiden RI pertama adalah 5 detik dari sekarang. 5, 4, 3, 2, 1. Waktu habis. Jawabannya adalah Muhammad Hatta. Soal nomor 2. Museum Fathahillah terletak di provinsi. 5 detik dari sekarang. 5, 4, 3, 2, 1. Waktu habis. Jawabannya adalah DKI Jakarta. Soal nomor 3. Raja pertama di Kerajaan Kutai adalah 5 detik dari sekarang. 5, 4, 3, 2, 1. Waktu habis. Jawabannya adalah Kudungga. Soal nomor 4. Alat musik yang berasal dari Jawa Barat dan Banten yang awalnya digunakan untuk upacara berkaitan dengan panen padi adalah 5 detik dari sekarang. 5, 4, 3, 2, 1. Waktu habis. Jawabannya adalah angklung. Soal nomor 5. Rumah khas Papua disebut 5 detik dari sekarang. 5, 4, 3, 2, 1. Waktu habis. Jawabannya adalah Honai. Soal nomor 6. Hasil pencampuran warna kuning dan warna biru menghasilkan warna 5 detik dari sekarang. 5, 4, 3, 2, 1. Waktu habis. Jawabannya adalah hijau. Soal nomor 7. Budaya atau tradisi masyarakat setempat yang berbeda dari yang lain disebut 5 detik dari sekarang. 5, 4, 3, 2, 1. Waktu habis. Jawabannya adalah kearifan lokal. Soal nomor 8. Buah yang mendapat sebutan sebagai rajanya buah adalah 5 detik dari sekarang. 5, 4, 3, 2, 1. Waktu habis. Jawabannya adalah durian. Soal nomor 9. Sinonim tembok adalah
5 detik dari sekarang. 5, 4, 3, 2, 1. Waktu habis. Jawabannya adalah dinding. Soal nomor 10. Istilah Bhinneka Tunggal Ika terdapat di dalam kitab. 5 detik dari sekarang. 5, 4, 3, 2, 1. Waktu habis. Jawabannya adalah Sutta Soma. Jangan lupa jumlahkan skor yang didapat ya. Silakan ketik skornya di kolom komentar. Terima kasih.